အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင် channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့ရခမအိမ်ရောက်ပြီးပထမဦးဆုံးမွေးရသည်ဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့အစီအစဉ်တင်ဆက်သူအန်နာပါမွေးရသည်ရောက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ရသည်ဦးတို့အချိန်လေးကဘယ်အချိန်မှမစိုးပြောင်းလဲသွားနိုင်ပါတယ်တခါတလေကြရင်တော့နေပူနေတက်ပြီးတခါတလေကြရင်တော့မိုးရေသဲထန်စွာရွာသွန်းနေတက်ပြန်ပါလေတခါတလေကြရင်လေပြင်းမှုန်တိုင်းကလည်းကြာရောက်တက်ပါသေးတယ်လွန်ခဲ့တဲ့တပတ်လောက်ခရေကနေနေညညမိုးရေကစတိုက်ရွာသွန်းနေခဲ့ပါလေချွေမလေးအန်ကျူရဲ့ချွေမလေးချွေမလေးရဲ့အပေါ်တက်ကိုတစ်ချက်လောက်သွားတက်ကြည့်လိုက်ပါအောင်အဝိအစာရေရေဆိုးကုန်ပြီလားမသိဘူးမိုးရေကလည်းရွာနေပြီလေဘာပြောတယ်မိုးရွာနေပြီအခုနလေးနေပဲနေထွက်လာတာရှိသေးတယ်မိုးကထပ်ပြီးတော့ရွာပြန်ပြီလားဒုက္ခပါပဲအခုနလေးရင်ပဲတော်လှန်ထားတာအခုအဝိစာရီအားလုံးကိုတော်ရှူကြတော့မယ်အေးဒါဆိုရင်တော့ငါလည်းတခါတည်းပဲအတူတူလိုက်လာခဲ့လိုက်မယ်လေပြီးရင်တော့ငါတို့နှစ်ယောက်အတူတူအဝိအစာရီကိုရောက်ကြတာပေါ့ထားလိုက်ပါတော့အမေရဲ့လိုက်မလာတော့နဲ့အပေါ်ရက်တက်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဂျူးနာရဲဘာညာဆိုပြီးတော့ပြောနေအောင်မယ်မလားကျွန်မကိုယ့်ဟုတ်ကိုပဲတက်ပြီးတော့အဝိရောက်လာခဲ့လိုက်တော့မယ်မိုးရသည်မှာအဝိလှန်ရတာတော်လေးကိုဒုက္ခရောက်တာပဲလေရလောက်စတိုက်မိုးရွာနေခဲ့တာလေရနေပြီးတော့မှနေလေးထွက်လို့အဝိစားတွေတွက်လှမ်းပါတယ်ဆိုနေမှ10မိနစ်ပဲရှိသေးတယ်မိုးကလည်းထက်ရွာပြန်ပြီကဲမိမရေအပြင်မှာမိုးတွေကလည်းရွာနေရဆိုတော့ရာသီဥတုအခြေအနေလေးကတော့တော်တော်လေးကိုပြောစရာကောင်းနေအခုလိုအခြေအနေလေးမှာအကြော်ပူပူလေးသာစားလိုက်ရမယ်ဆိုရင်တော့တကယ်အရန်ကိုအရသာရှိမှာပဲတိလားကဲအကြော်တွေဘာတွေနောက်မှစားဖို့အတွက်ပြောစမ်းပါအခုလောလောဆယ်ကျမနဲ့အတူတူအပေါ်တက်ကိုလိုက်လာခဲ့ပြီးတော့အဝိစားတွေကိုလိုက်လျှောက်ပေးအောင်မင်းရလေကွာတရက်တစ်ခါလေးခွင့်ရတာအိမ်မှာအေးအေးဆေးဆေးနေဖို့ပေးစားမအောင်အမေကအလုပ်တွေပဲလိုက်ပြီးတော့ခိုင်းနေတယ်။ဒုက္ခပဲဒုက္ခပဲအဝိစားတွေအကုန်လုံးကတော့ရေတွေဆူရွှဲကုန်ပြီ။မိုးကလည်းတိတ်ကိုမတိတ်တော့ဘူး။နေပါအောင်ချွေးမလေးရဲ့ဒါပါလုံနေရလေအခန်းထဲမှာဘာကြိုးကြည့်လဲဒါက။ကျမအဝိစားတွေလှမ်းဖို့အတွက်ကြိုးလှုပ်ထားတာအမေရဲ့။အော်ချွေးမလေးရဲ့နေ့အခန်းကဒီလောက်တော့မှအကျယ်ကြီးရှိတဲ့ဥစ္စာကိုနေ့အခန်းထဲမှာအဝိစားတွေကိုမလှမ်းဘဲနဲ့ငါ့ရဲ့အခန်းထဲမှာအဝိကြိုးတန်းလားချီနေတယ်။ငါ့ရဲ့အခန်းထဲမှာအဝိစားတွေကိုလှမ်းမလို့လား။ဒါနဲ့အင်းဘာဖြစ်လို့ငါ့ရဲ့အဲ့ရပေါ်မှာဒီကြိုးကြီးကိုကန်လန်းဖြတ်ပြီးတော့ထထရတာလဲ။ဒါနဲ့အင်းအကြောက်ကြောက်မဲဆိုရင်တော့ငါအတွက်လည်းငရုပ်ဘွားလေးကြော်ပေးဦးနော်။အမေအတွက်ကျမလှုပ်ဆရာရှိတာအားလုံးလှုပ်ပေးပြီးသွားပါပြီ။မဆလာရီအရန်များပြီးစီများတဲ့အစားအသောက်တွေကိုစားဖို့လုံးဝမစင်စားနဲ့နော်။ရာသီဥတုအခြေအနေကိုလည်းကြည့်အောင်။ဒီရာသီဥတုအခြေအနေကြီးနဲ့မဆလာနဲ့စီများတာတွေစားလို့ရှိရင်တော့အမေဒီမကောင်းဖြစ်သွားလိမ့်မယ်။အော်နည်းနည်းပပစားရုံနဲ့ဘာတွေများဖြစ်သွားမှာမို့လို့လဲ။အခုလိုရသည်ဥတုမှာအရသာရှိတဲ့အစားအသောက်တွေကစားကျင်ကြည့်သေးရဲ့လေ။ကဲအမေဆေးတွေကလည်းနည်းနည်းလေးပဲတောက်ရမှာရော့ဒီမှာဆေးတောက်လိုက်အောင်။ကဲအခုပြောပြီလား။ကဲငါ့ကိုထပ်ပြီးတော့ကြော်ရီထည့်ပေးစမ်းမအောင်။ဘာဟာတွေလောက်ထားတာလဲဒီနေ့စားရတာအဆင်မပြေလိုက်တာ။ကဲအမေကျမပေးရအောင်ပဲစားစမ်းမအမေရဲ့ကျမရည်နဲ့ညွတ်တဲ့အစားအသောက်တွေကိုပဲလောက်ချပေးရ။ဒီအချိန်မှာခလေးတွေကလည်းကြောင်ကနေအိမ်ကိုပြန်ရောက်လာခဲ့ကြပါရဲ့။ကဲခဏနေကြပါအောင်ဖနက်တွေကိုအပြင်မှာတေးချချုပ်ပြီးတော့ဝင်လာခဲ့ကြလေပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့နေတော့ဒီလောက်ကြောင်မှာရေရေဆိုရွှဲပြီးတော့ရောက်လာကြရလဲပြောစမ်းအမေကျောင်းကားကရေရေအရန်ကိုတတ်နေရဲဆိုပြီးတော့လမ်းထိပ်မှာပဲချပေးလိုက်တယ်ဒါနဲ့အမေမိုးရေအရန်ကိုရွာနေရဲ့နော်မနှက်ဖြန့်ကြရင်သားတို့ကျောင်းပိတ်တယ်ဟုတ်တယ်မမေရဲ့မနှက်ဖြန့်ကြရင်ကျောင်းပိတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မနှက်ဖြန့်မနှက်ကြရင်မနှက်ဆအနေနဲ့ကဲတော်ပြီပထမနေတော့ဖေစားကျင်တာတွေကိုငားလှုပ်ပေးရတယ်အခုနေတော့ကလည်းစလာပြန်ပြီနွေရသည်ကြောင်ပိတ်နေတဲ့အချိန်တုန်းကတော့မိုးတစ်စက်မှမရွာဘဲနဲ့အခုအားလုံးအလုံးလောက်ရမယ်ကြောင်သွားရမယ်ဆိုတော့မိုးတွေကရွာလာပြန်နေ။ကဲကြည့်စမ်းပါဦးဖက်နှက်တွေကဘလောက်တောင်မှညစ်ပတ်နေလဲဆိုတော့အခုငါအိမ်တိုင်လုံးကိုကြမ်းလဲပြန်တိုက်ရတော့မယ်။အခုလေးရင်ပဲငါတို့အိမ်မှာအလုံးလုံးနေတဲ့အလုပ်သမားတန်ရှင်းလုပ်ပြီးပြန်သွားတာ။အခုတိုင်လုံးပြန်ပြီးတော့ညစ်ပတ်သွားပြီ။အလုပ်သမားကလည်းပြန်သွားပြီ။ငါကိုယ်တိုင်ပဲလုပ်ရတော့မယ်။ဒါဆိုရင်ကောင်းတာပေါ့မနှက်ဖြန့်ကြရင်ကြောင်လဲပိတ်တယ်လေ။အဝိစာရီကိုတတိချာချာရှော့ထားပေးလိုက်မနှက်ဖြန့်အထီးဆိုလို့ရှိရင်တော့အကုန်လုံးခြောက်သွားလိမ့်မယ်။ဒီအချိန်မှာပဲမာနက်အလုံးလုံးနေတဲ့ယုံကနေဖုန်းခေါ်လာခဲ့ပါတယ်။ပြီးတာနဲ့သူ့ကိုချက်ချင်းပဲယုံကိုလာခိုင်းခဲ့ပါတယ်။နေပါအောင်တားရဲ့ဒီချိန်ဘယ်ဟိုထပြီးတော့သွားမလို့လဲ။အမေယုံကနေပြီးတော့ဖုန်းခေါ်နေရဲကျွန်တော်အခုသွားမှဖြစ်မယ်။ပည့်ရက်လေးတော့မှအိမ်မအေးစစ်စစ်အနားယူလို့မရဘူး။မိုးကလည်းအခုအတော်လေးကိုဆဲနေပါပြီ။ကျွန်တော်အမြန်ဆုံးပြန်လာခဲ့မယ်နော်။မာနက်ကလည်းယုံကဖုန်းခေါ်တဲ့အတော်အလေးအမြန်ပဲအပြင်ကိုထွက်သွားခဲ့ပါတယ်။ဒီအချိန်မှာရခမဖြစ်သူကလည်းအန်ဂျူကိုပြောလိုက်ပါတယ်။ကဲငါကတော့အချုပ်ဆိုင်လေးခဏလောက်သွားရအောင်မယ်ငါရဲ့စာရီတွေပြဲနေတာကိုလည်းပြန်ပြီးတော့ဖွာခိုင်းထားသေးတယ်စာရီအစ်စ်တွေလည်းသူ့ရှိမှာအပ်ထားတယ်
อเมย์ดีเช่นจีเปลี่ยนตัวมันในบ้านเราเนี่ยคุณน่าเลยเป็นจะมาแต่เรียนเพื่อจีทาระแต่เรียนมาเปล่าละจ้าเลยยันเองก็ใจเนาะเลยเปลี่ยนมองนายหนุ่ยใจบีมัวเรื่องอะไรเชียวชัวมาเลยอเมย์ดีเลยเช่นจีมาเรามาเปลี่ยนชั่วปีเราเอชั่วสั่งกูตัวจริงดีเหรอล่ะแกมัวเลยทับปีเราชัวมามาหอบบ้าบูกางเกงจีบังแต่หนุ่ยเรามาชีเรามาหอบบูบลูมัวชัวมาเลยกางเกงจะคู่เราเชียงเลยเนี่ยเบ้อเมย์ตัวปีเราเมย์เปล่าละแกเมย์ยันจีเลยสวยมันเนี่
nuga ne sandwich lau bawa mimi, tapi ada lisa aje ne. Eh hobi, akhane mah tu abiyo thani cha, mimi lau biyo cacing sula kebi me. Di lo ne, anjo kala tu ya kaliri ka, musa aje ne biar adua mibo gane wimbi lau dua show ni kebari. Jika mah pido kara, acho sanggo tu abu adua cakwa tu kebari. Acha anjo le jau tu kebari, ti jika mah pido kara, engko biar mibo lau kebabu. Di lo ne, engma jani kara anjo kala acho le ko soin bupan ni kebari. Di sini cuma bayar apabila maliri siang ke tayar lagi biro muri kalle yau cah lagi bari. Nibah orang cuka bayar yaudia ji. Terima jangan thari ajaib bayar lebih mau naik cah atau mana cuci bari. Ami ya bayar siang ni ale naik kau so biro cah dua aku cah itu biar mula debu. Di sini lau solo sih nabi lau tene bi. Yang engah naik ama cah nabi. Tahu naik dia cah dua ra. Mimi ye apabila muzwa nabi. Biar siapa kau naik jano. Di lo sini aku yang tak boleh cah bayar. Kau lagi le aku ye dah so ini maliru. Aduh, sahaja me. Mui culu yang belajar macam kau lain malay no. Musa liru cara aku cipta orang kau ye, siapa lara be? Kau keliru ye, ema be ni no, be malay show tu aman dijane o, ema be so ni jaja la. Ame tercela apa be malay sura aku tua cipta biar pian lagi me. Mui kalay juane bi, mau nama mau ni bi, be aku tua biar beri kau show ni bilam ti babu, dekha babe. Anjur kalay tu aku mau gulai sama so biar pian kau cipta lagi bari. Tu engkau tu dah be siapa dia, mui kalay tekan suah suah tu lagi bari. Anjur kalau memang engkau ni terlalu gaya adua tiju bumi tua kebari. Lambu mah luti yang mami sih dalam yo kardzi, saya kardzi mah gule tu mami cuci kebabu. Mui rika tapi pini mian lah gaya adua cang mulu sih kalau terlalu kebari. Anjur kalau aku sih mah yang aku sih bukan tau kaya sah ni kebari, tu ka engkau lempian babu. Engkau piala biro sah mesuain le, tu mami sih bukan ya umma ba. Tuduh engkau ni biro acuh sah engkau yang ciri oleh mui babu. Dilone, anjur kalau lain show itu ane ini nausau maro, acuh sains ciri ni alih gua show tuan kebari. Anjur pabli ye, amal ye cuma aku mau bayar ulah lor. Cuma anjur phone call ni aja alih ucah ni bi, phone alam aku salumi abu pih ni le. Jane, amiyo, ami bermale. Ni aku mau ga longgar ni aku lau kerja dia ni cuit tuan bili. Aku cai nausau no tu engko show ni lau tembi. Hala cuma ami ulah phone call ni aja alih ucah ni bi, ami ye phone ga sabai thari suraji be pion ni lo. Tapi saya memang belum show tuan ni ale. Acuh saya ngah mewujud mimpi orang sekarang jangan anjur kalau lampiran tuan kebari. Tapi jangan tu kalau cacing betul yang kemar golai sabu adua cula kelai bari. Kau aku ini aku kena ni bang, kena ni kena ni. Oh, ngah jauh phone sabu yang belu sian le tu siang aku sibuk tuan ni me. Tu kalau jauh mah lalu ni mah. Oh, pihak kau jauh kah bape ngah mewujud mah tuan belu lai sama le. Mewujud hari kau tuan lai jale. Mewujud mian sabu yang dua tuan bazi sian. Cuma mewujud mah tuan belu lai sama le. Mewujud sibuk bazi, bapa mewujud bazi ne. Anjur kata, pihak tu kena kubeh jangan ni kami bari di sini cama. Mui kuni le tu yang kami pido kau cuit doa kebari. Taja anjur kata cacing me arit pun awak nak go. Saya kasih aku doa kain lay bari. Biar ni tu yang kami go le tu cuit doa kebabi. Amei amei cama di mana amei dia lage amia lage. Hei ngaji cuit malai anjur bala. Ke amei lage lage di mana amia saul nanti. Di lono anjur ni tu yang kami ni awal selong kala. Saya kata bawa mui resolusi ni ni engko amia saul jangan lage cawari. Amele, ari acuh sengan ni biro cah lara bersih dire, muri ka ayang ko, teh tanjuan ni cah tolong abis lebihan ni kalle cai lara li. Dalam ti lebihan ni cah cai ni lor lansha po kakeh ni ane tipen ama kanali mui koni ya. Ani naga ni piat tuan ni ye, saikari kari ko lemu cuibu. Lansha ku lama le siri ka biasa ni bi tuan lo lemu harobu. Cui malai ye, cah dia bo ni cah la gelu da, ni daya malabu solo senong hati yau te, lansha ma peh cinti jasa ni yau lemu tibu. Ni sekarang nak tahu biar ngah tadi ni apa yang kau cuma tahu buat soal no, ni leh bahasa soal bukan ni siapa cuma sih abu. Kau tahu apa yang mih? Alat ini leh mih aji tuh ni baru ni, so cuma mih tuh cuma lepih pihon tapi ye, mui resolara sura lepih bu bule tau lah no. Mahai no, mih emi tuh alih mih, keliru ini nak tahu jauh. Apa jauh ni engkau biar lari kerja ini kau sorry, kau mungkin biar jalan jala. Kau cipta ngah cuci malih ngah belau cuma kau sih pelai tule, jauh leh marah be. Mui ni mah, dah lama mah, lebih mahu naik ni cakap ni arah mah, tuan ngau sabu aja apa yang kau cakap ke dia? Rohan ni pulvi, jadi, kami perlu tuan ni aje.
Mereka baru kerja dua hari, apa? Baru mah, awak sorry, tapi yang mana sobi awal lepas ni? Mereka awak sorry, kerja mana sobi awal, sobi kerja apa sih dia? Apa awak dah cakap mana sobi awal, biar orang cakap dua hari, biar orang mula kali, jangan orang cakap ni. Orang jangan awak sorry, kau orang kali, jadi sosial dua kali. Cuma ni yang tu, ni aku saya so ni orang mahal babu no. Kalau saya so yang malay, mereka cuma saya so babu. Tapi mereka macam ni, saat awal ni, siwe mian masalah mian ni, saat awal ni kau sign, cuma siapa saya so ni? Biar mereka phone le beroh mah amat tuin tabu. Biar mereka cuma yang kau masuk mereka lumiu babu. So dua hari awak sorry kau orang kalau ni cuma lari kerja, biar mereka cakap tuh dua hari mereka. Mereka so lagi kalau bawa mah, nampak jadi biar mereka so ramai sibu. Amiu, aku lomio. Lebih mahu naik naik cayaun ni, cuma cuma lahiran ni arah saya tema pelu cuiri wenala le suraga amiu tiu tiye la. Amiu arah hari ko tiu mahu babu, cuma bahama tapi jom piao je nabo. Tapi jom cuma cukup piao lu sih nang ngomi le me. Mana piao cayaun? Amiu cuma ni adu mana sorgi tapi jom piao canggu le la geba. Amiu koran be lu jan cukup lau ya me. Amiu shalom cuiri cuma be cuma day time piu thagi la. Amiu ko dapian shalom cuiri doai no piao canggu tapi jom amiu la ne be koran lu jan piu lau be ba me so piao. แกจีบ้างง่ายช่วยมาเลี้ยงง่ายเปล่าดราม่าชิลัยเดลส์ละที่เช่นช่วยมาเบ้มาเนฟกาเลี้ยงง่ายในเอ็งกูเปียงลาเกี่ยวไปดูการ์ดช่วยง่ายในบีเอ็งกูเปียงลาในเรื่องมาหมดทุนเนี่ยจะเรียกมีอาชีพก็เวลาเกี่ยวไปอันนี้เนี่ยมาดูอันจูก้าที่เขามาพิจารณาเมื่อสัปดาห์นี้เรื่องสาขาเป็นเกี่ยวไปดิโลเน่ทำไมเขามาเนี่ยเอาสโลงกาเลี้ยงเส้นเปียส่วนเนี่ยที่เขาที่เอาพัฒนาเกี่ยวไปมีต้าส่วนด้วยก็ลงกาอยากได้ชีเร่สมุทรสาเนี่ยจ
bari. Sapna sore mengkli tiaw ka letabi yakuma ingo yaw shi la ke bari. Tu ye yakuma imaro yoya tongda salan tiko shi bari. Ara garo drotami atili letabi yo nepale piri ati owa chongbi ni yaraba. Tajang sapna garo nang ni yaw de chenti akulam yo owa chongbi yo ni ya umaba. Sapna garo luji tu mari ko tato li jote li sa da bari. Tajang tu maga jane nge jare ati yo owa chongta ke bari de. Chimali sapna yi. เนี่ยที่เจนเวโก้งาตัวเลี้ยวตัวพ่อจ้างเนี่ยแต่เด็กเนี่ยอากูแค่เหม่งเลี้ยวพี่เนี่ยบีเม่งาโรลมีลูจีเวียบย้อนสกาวเตะชาลีน้าทองเนาะเนี่ยร้องงาบย้อนสกาวน้าทองบีเอาปัวกูช่องท้าบีเอน้าท้าเจ้าเนี่ยไงเราไปตีขันไรเนาะน้าท้าเจ้าเนี่ยไงเนี่ยบีตัวเนาะเนี่ยเลยช่วยมาเลยมันจูลมีลูลูลละนี่ลูยาตัวอะไรเม่แกซ้ำชีบาบูไม่ยายาบาร์เอจะมาเราอยู่ยาทองเดินสลาเรกอลงกูเทนเต็งเศร้าเศร้าเราตัวพ่อจ้าบาร์เอคุณ
belor itu ni leh umle sobi rosen sa ni ya. Di ni ya, cakuku acole cahaya no. Ngani o ngaco orang bermi bukan gulai piapi me. Cuma lima juye, cuma le sabna ne adu jo mi bukan ne tua bilu acal lewain kuni lekang bilai samau. Tu baca kumalu apa mesti zene. Ni ada yang kau cuma aji. Biro tu ye lini mampir deh sura tawen juye gule cipun suatan saulai on. Sabna ka ni teh angge sura tu go kong kong kiu sai bilai no. Oke bami. Pama le yang jis soi menibane, cuma dia orang sini rabe. Sabna baca kumalu acam si siabu, cuma tu teh cahle kuni bilai bami. Sabna ka cuma dua doa ni mangai le jauh lu bami. Arah jauh cuma tu go teh cahkiu sai bilai meno. Kela ngaro mibu gane tua cahra bo. Niaro no cahme halwa bahalau cile akau cai dalu. Biane biro ngawain kuni bime. Di dunia manjuga le sabna go mibu gane go kau tua kebari. Tasyi no yang mai cuma di ni no cahme bercahle jome. That's why Yama ga jama no tamin chapo cha pya siri gau long pa ma tatara le sura gu piyo piya no. Oh, that's why yin di ni no tamin chame po. E ho bili no tamin chapo cha lu ade pya siri gau long pa ma tatara le sura ngha piyo piya wame. Chwe ma li manju ye, di ma garo akko ma di rili. Di ho ziro piyo di patan siri gau be miya ji bie ma chare ju lai on. Dari alo gong doa bi so biyo ni piyo ni ya gu ngha cha lai lu ma cha lai da. Dari gau long gu bure ma piye te ta lai no. Cuma le sabna lojane solusian le tu pilai on. Oke bami, kau mabi cuma pilai bami. Sabna garo, kau ku apoga ni pawai cungtak hebari. Tuma ga, nutmen cipta utama pide dua jam mulu pawai ku nene le apoga cungtak hebari. Jagoro manju ga mati ke babu. Sabna cilai de cima ro, manju ga titi caw dua ku agol lampure ku biem teh babu. Titi caw dua ku ro tu jutara ku cuit hebari. Sabna garo manju dia bapci lo dilolol jale sura guna amle naik sini kebari. Tapi mele, tuma garo bahamaro memilai babu. Sabu itu nenelap petalai telu be cecule tuma cuilai bari. Tuka le dikai sari ko mati cian saun tabi namaro. Alam saatau po itu nutamenui ku cepio kebari.
Now try yen and get out to a kama, sabna gale to yell in yima pito manchune at jujo. Bibo chanema, allow to go at jujo logai ni kebari. Tumaga, manchuna ma, ne tiny in the hitami lagira caro. Manchuya bonsanga, pomam ho babu. Tumaja koko goro, pongani the lumio kansa lagia bari. Manjugaro, quota what a day at jin shi tuma kansa gaya bari. Chanki any bomb below pitale. Longer at the park of being the towering heart of love with happy really. Allow me, the Tarigo, Ama, Parimia, Lonilo, allow me, don't look on to Arali. The Tang Arosor, the Togo, the Kilo, Arosor, Nakilo, Ramashi, the Low, the Tang Yajiga, Canali, Twin Gondwaris, or Napi, Jona, Mammy, Onambu. Oh, she and Lepian, I'm barry. Tomorrow, Ama, a Tosajar, Amyare, Pido, Halua, Toniane, Notamin, Tanianis, or the Tariga, Gondwara, Pimabo, La Pigale, Taja, the Eli. Edericale, Ingolani, Jasor, the Roger, Lobia, and Modricale, she de. Sapna garo, the Ocatine Comapiore, Zakari go de daily na Tony Gabari. The Cotti Pituga, Zidagani Bido, the Tangato, Willa Gere Etima, Manju garo, the Ta Toto go be Mibo canema, la Ta Kea go to Matu Keabari. The Tana Togoro, to Matuha to shoot to Akeba de Manju Sesani Kea garo, Sapna ga, Boa Tong Tarred Rajamolo, to the Tana Toshu to Ara Gomadrila Pulo Tene Kebong Babe. The Tang to Galepe, to Mamadrebu, Atenebe, the Tari go de Ku Kebari. สับนาทีงูยาวลาเรเชิงกาซาบิโอตัวเย็นลินีมาพิจิตรมันจูขณะขณะมีบ่จังกับพิศวิโกโคจูเนียโกจุยเกวารีสับนาการอที่พิพิจิตรวิกาอียงโกทูชาลอนีเอจวะอเมนตียาโกช่างพอเท่าเมสอบิโอส่งพิจิตรชาชาเกวารีนาจังที่มารอตุกาเลตัวเย็นช่างมาพิจิตรมันจูเย็นเอาการีไล่จีเกวารีนี่บ่งงายออกมาที่เอจีจีชูบิโอเพริโกตัวเนียอะไรงารอดีเกย์สอร์เอกอลอมยันส่งพอเท่ามาพิเมตูพาริลอนีอะไรสุรากุงงามยันส่งตียงเลวยามี ดูขณะขณะเองอันนี้บีออดีเอทเอาจีชูบีซีเรียกตัวเราหงาจุยอีลูเน่แมนจูก็เลยซีกูยาวตัวเกเรอะคามาโร่กงซงไซต์ซานกูตัวบีตัวไม่เอทเทมาเทตาร์เรปจีซีเรียกโกลงกูโชเควารีแกโกเย่ที่มาจีซีเรียกโกลงเบดีจีซีเรียกโกลงกูจะเล่าตัวจีไลตัวจีบีตัวลูเชนอจะมาอบยอนอปล่าวจำเลยทาริโกลงดีจีซีเรียกโกลงสโลเชนอตั้งนัทเอาเราชิเลยไหมฮอบบี้แต่ส่วนนอจะมาอบีลี อีโลเน่แมนจูก็เลยกงซงไซบ้าตัวเองก็โคชาร์เรปจีซีเรียกโกลงกูชาวมินามาโรเองกูเปล่าเคลายไปนี่บ้านี่บ้างอากูจะพาเรื่องมีนี่อะไรจะลองออกมาช่วยนี่แกซะไปงั้นยังมาก็เอ็มอาชีเร่เสียค่าเรียกกูเปลี่ยนวิโอโคยังนี่ที่ปงสันได้สวยน้ำพิเศษบ้าบูงั้นตัวแหลมเอาเมียนส่งพิจารณาไปมาพิเศษเนื้อสิ่งใดก็เองกันเนี่ยกูเปลี่ยนคนนี่สุรากงเนี่ยแกซ้ำมาเข้าใจไปตัวพักก็สะดวกจังเนี่ยคนนี้อะไรจะเอาเลยงั้นตีอย่างเลวยามี แต่ถ้าเรากงสงสัยไปเชิงกูเป็นอาตัวไม่จีไรเอาไหมในป่าเตลุนสายยาลูเชียงเลยมันนี่ดิโลเน่สับนากาเลยกงสงสัยไปเชิงกูตีเจเนตไว้จำหัวลูตัวไม่ไรไปอากูยี่ชาเน่กูน่ารังกาอากูพิจิตรีมีอะไรอย่างตัวเรียมีอะไรตัวมีเลยตัวก็อากูสั่งกูขณะลานี่จ้าละเขาจะเขาจะอะไรมาจะน้องชิโก้พิจิตรีลาวิโดยเช้านี่จ้าลีมีอะไรไม่ลาอย่างเนี่ยตัวลาอย่างเนี่ยพิจิตรีก็สิเลอพิจิตรก็จะตัดตาบีโอเย่ตัวเล็กเขาเนี่ยอะไรจะเอาจะน้องว่าตุ๊
เสียรอดเป็นยาท่านเนรเลยไหมเนาะโอเคโอเคก้าวมาบีก็เย่เจสุดเดมาร์ได้ท้าสวยน้อยจะมาตัวเราไหมดีใจมาสับน้ากันเลยทบเบาหน้าเลยตัวเกย์บารีตัวเย่เดินยิ้มมาพี่ตัวมันจูกาอแมนจะเก็บไปโคจะหัวจะเด็ดเจนชีเอสราอว่าดีใจหน่วยก็ไม่รู้เปล่าตัวเปล่าไปยามเลยสุราเนี่ยมันจูบมาพี่ลูกคนนี้อะไรสุราโกรสับดำตีเดียบบุจารีก็น้องก็รอตัวเดียวลูกผู้อัจวัลลูบารีเลยตัวมาองค์เราเทมาดีจ้าหน่วยก็ไปทักขาดเลยเลยเส้นสานีเกย์บารี สับหน้าอีกอย่างละกันเลยข้ามารอตัวข้ามาพี่ตัวก็จะได้เรียนช่วยในเกย์บารีอเมย์เอ็มอาชีพพิเศษก็ไปแล้วขณะพี่เอาเนื้อร้ายทารมเข้าเดือบแต่เราไม่เอาเดือบแต่เราต้องมาโกรธจะมาตั้งที่อย่างเวลาบีตัวก็เป็นเอ็นเจลงกูตั้งเชียนลงนี่ใช่ไหมเชื่อสารสารลงไหลจากพี่ยามีมาเข้าผู้มาเข้าผู้ทารอลงว่ากูไม่เชื่อไหนบูอันนี้เราต้องมาเลยนี่แล้วถ้าพี่อยากเรียนกูไม่เชื่อละกันเนี่ยงานเราเองมาเราลงนี่อ่ะตัวจอยจอยพี่อยากเลยมาอีช่าชีเลยตัวเ
อเมริกาเราไม่บอกกันเลยมาชีเร่ซาตาวด้วยเนี่ยตอนนี้เด็กพิเศษไปกองลงเลยเปล่าเนี่ยโซจะมาเราอะไรเราต้องมาบอกกูไปจอดีตันที่อาวุ่นนี่บีแมนจูการ์เราเล่นเล่นไปดิสการ์รีกูเปล่าเนี่ยแกรับว่าดิสการ์รีจ้าแกอะไรเฉยมาเราสับน้ากันเลยทอดาทว่าไปเราเลือดตัวแกไปจะมาทำอะไรเอ็มเอจะมาก็อยู่ยาทองเดียร์สินลากูเทนได้ไหนเนี่ยสุดไปไหมแต่ยังบอกกูไม่ได้ยาสุดสวยขนาดนี้อะไรกูรอจะมาเลยไม่จีอะไรจอดลูกเปล่าเปล่าสิดิสการ์รีก
Jemaah orang ini biasa juga orang kokan ni ada tu. Tapi kan kalau jemaah orang ini alu alu ni alu tu mampu. Jemaah yang mampu jauh orang ini kau kau ni gaya. Ni bawa sabna ini dah belu sekarang lah video biasa ni ada le. Ni ada lecah bi mana ni apa dia ini kau show lah gaya cuci mata no. Ngau ni ada video tak kau suwi suwi ni hula. Tanah biasa mau ni aku cendih buat sambil ni ni ada dia. Dia ngau ini biasa juga kau ni esra kau ni belu jauh ada le. Cuma hari sabna ini dah kau bawa ni dah belu sekarang biasa ni ada. Cuma hari jaman jua apa pilih kau yang malah tuah tak kau pilih apa malah. Jemaah orang hari kau lama tiba me. Siapa apa kisah ni? Ia biasa juga kau ni ada le esra kau orang jemaah lama tiba. Tapi memang siapa sih dia kau zaman kau mienan tuah biasa juga kau siapa ni esra kau orang jemaah tiba. Biar jemaah siapa ni? Ia sih dia nak cakap biasa juga ni ada siapa apa kau rapi apa. Alu ini cuma orang tuah mandi hari bawa tuah tuah itu aman juga le tuah le sih tuah kebari. Ni bawa orang cuma liat ni apa pilih ia biasa juga kau biar apa mah yang sah ni ada le. Pakai sah dua jam lalu lalu ada le. Hotel ini mencuri. Anak itu sebab lepas dia bawa bini apa, tangsa bukan sahle, agak-agak bini apa. Tapi mama bapa itu ayam biasa itu kau biar sah ni ada le. Tapi belum pihak dah le, mih. Mih ayam biasa itu kau ni bi, engkau lalu mahu ramah biar biar pihak ini dia. Di nama ramah juga ayam wan biar mih ini si jalan kebari. Di nama tu mah mandi aku biar lagi bari. Jemaah tengah jenuh kalung kasi ciri phone kau si kain thajari. Jemaah le phone tadi lalu siang kau luar jenih ke ada. Sabna kali dia engkau lecah bishau lara ka, tapi macam ada bu. Sabna kau orang kali yang kau seji ya phone atau biu ni, malaya le, mingla sanong kau sabna kau seji ya phone la sampai ke. Jemaah orang sebab ya phone le ubeh tahu ni arah jauh leh jauh ni bi. Jemaah le balu yang malay, jemaah le seji ya phone long siang lu je ni ane. Ayam biasa juga kau yang biu, kau tu aku aku ubeh phone tu long wemeh so biu sensa tak ke ya. Macam aku lembang kau ni aku tu ke arah cima, mita suwe tu kau orang kali wanai tua ke cawari. Kau siapa ini, bapa ayam jila soi mili bane, biu aku lembang aku mili rane. Tapi macam ke mas, siapa yang mungkin kalau yau cuma sorang cuma ruh alam tu pampi siapa cua faham tu dalam web apa me? Tapi macam cakup lah sih. Nau beroma ayam biasa biar kopi jom yang yang bu cakup kulo jenis solusi ngaruh labi atau pialai jala. Kek kiri pesan, aku tu kiri pe. Hau ke bapa me? Cuma kiri pe barai. Nau beroma cakup macam koro babu. Dilo ne macam juga kalau tu yau kemana lini mana yang selang ko patah ke barai. Dilo ne sabna kalau dia ingko show lara nepal FJ tua ke barai. Tumah pawarom cawundo bu sobi me lujuwe goror ini cinti tumah lili sesa sesa ni dong babe. Tumah ka dua kor yang ko kau ne mengkli tiap pipare dah jang beri ni masoi no tu ya lini ma pitu ko lama ko piala kor sampai naik keram hula. Di video ni ko jangan terdeh soi no. Cuma ria channel ni ko like lobi subscribe lobi ke bawah no.